Gagauz dilin kullanmak sferasını genişletmäk programasını hem onun tamannamasını 2024-cü yılda Üüretmäk bakannıınnan geçirili olayları hem Bilim-aaraştırmak merkezinnän Kultura bakannıınnan yapılan işleri Mariya Maruneviç adına Bilim-aaraştırmak merkezi başı İrina Konstantinova açıkladı. Bu dua kiyaadı. Biz geçän yılda yaptık, bilersiniz, önemli. Bu da çasoslov. Bütün kliselerä dä verildi. Bizim popazlarımız da okusun da dua kiyaadı da gagauz dilindä. Ondan sora bu, ani biz tıparladık onu elektron variantında. Bu da ani çıktık istoriya uurunda sözlük. Bu teatrolar için, bu mediţina terminnär sözlüü. Bu Kotovskiy küüyü için yapıldı kiyat. Hem dä burada gördüünüz gibi bizim üüredicilerimiz jurnal çıkarêrız her yılın konferenţiyalardan sora. Onnar lääzımlı, çünkü onnar da bilim uurunda yapması gerekän işlär var. Bu da ana uşak başçalarımız için, küçük uşaklarımıza türkülär gagauz dilindä fleşka yapıldı. Raportun seslemesindän sora Üüretmäk komissiyası başı Dmitriy Monastırlı nasaat etti merkezä verilän finansları lääzımnı uurda geliştirsinnär. Kanonun kullanma normalarının deyni kalmasın ölä para, incä 24-cü yılda söleersiniz 60 bin kalsın, ani o parayı siz vakıdıncasına koyasınız işä, da olsun faydalı, ani ilerlettirmää bizim ana dilimizi. Uşaklara deyni tiparlanan dergileri angı kurumnara hem nesoy sayıda daadılêrlar, deputat Grigoriy Dülger meraklandı. Bu küçük uşak jurnalı alêrsınız. Barda büük para alınmak. O jurnalı aldıynan 12 ayda kaç ekzemplär alêrsınız, kimä daadêrsınız onnarı? Hepsi daadêr Kultura bakannıımız. Onnar daadêrlar bütün ana uşak başçalarımıza, hem dä daadêrlar birinci, dördüncü klaslara uşaklara deyni. Onuştan bu kadar ekzemplär veriler ki, bütün hepsinä etişsin deyni. Gagauz teatrosu, Dionis Tanasoglu hem Köse adına teatrosu ne kadar gagauz dilini kullanêrlar, genişlederlär hem çalıştırêrlar spektakllerindä, İrina Konstantinova açıkladı. Bizim Dionis Tanasoglu teatromuza her yılın ödeklär ödener, çünkü onnar göstererlär kendi raportunu, nesoy küülerä gittilär, nesoy gösteri yaptılar, foto, hepsi nasıl lääzım. Bizim Köse adına teatrosu iki yıl, bilersiniz, ani gagauzça hiçbir gösteri yapmêêrlar, onuştan ödenek tä almadılar. Bu yılına biz lafettik komissiyamızda da hepsi azalarlan, naşı yapalım deyni. Mariya Semönovna yazdı onnara açık mektup, angısına bekleriz cuvap. Onnar da verdilär konuşmada ölä bir kayıllık, ani bu yıl çalışaceklar onnar da işlemää hem dä yapmaa kendi gösterilerini gagauz dilindä. Halk Topluşun vitse-spikeri Georgiy Leçuk kaldırdı soruşu var olan kanonun faydalı için. Biz her yılın milionnan verersek para bu programaya. Siz analiz yaptınız mı? Var mı faydası? Genişlendi mi? Çok uşak bizdä taa zeedä var mı? Oldu, ani biler gagauzça, beendi gagauz dilini. Şindi diil sade biz bu kiyatları yazmaa, kitaplar da faydası olsun sade te onnarda, kim yazêr. Ama biz bunnarı yapêrız, ani uşaklar da bizdä çeketsinnär, taa islää bilsinnär bizim gagauz dili. Geçän yıl sonunda, dekabr ayında UNESCO açıkladı kendi raportunu, angısında bizim dilimizin statusu diişti. Taa üüsek uurda çıktı. Artık kaybolan dillerin arasında çıktı. Onuştan bu pek gözäl bir iş. İsteerim sölemää, ani bu paralar, angıları vererlär kiyat basmak için uşaklarımıza, şkolalarımıza, biz pek dooru iş yapêrız. Bölä gidärsek, 2-3 yılın zamanında, bän düşünerim, ani bizim dilimiz artık bir kurtaracak bir durum kalmayacek. Gagauziyanın Halk Topluşunun oturuşunda başka uurlardan soruşlar da bakıldılar. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.